Padre Justino Tanek Diosezanu simu pose nu'udar Reitór Institutu Superiór Filozofia no Teolojia, ISFIT, Jaime Gracia Goulart, Dili, substitui Reitór sesante Padre Domingos Alves da Costa Diosezanu. Serimónia tomada pose no entrega servisu akadémiku husi Padre Domingos Alves da Costa Diosezanu ba Reitór foun Justino Tanek hala'o iha salaun Semináriu Maiór, Fatumeta, Dili, segunda-feira, loron 22 fulan Novembru, tinan 2021. Reitór foun Padre Justino Tanek sente orgullu simu mandatu nu'udar Reitór ISFIT, períodu tinan 2021 to'o tinan 2026. Sempre orgullu, onradu, privilejiadu, ba buat ne'ebé igreja lokál, liuhusi Konferénsia Episkopál Timorense, haraik mai ha'u atu bele lidera durante períodu ida, desde 2021 até 2026. I mós iha ha'u-nia, pelumenus iha ha'u-nia vizaun, iha tinan 5 nia laran, hakarak sai ida ISFIT ida ne'ebé bele akolle ema hotu-hotu, i haree pelumenus sai imajen nu'udar igreja akolledora. Signifika igreja ne'e la'ós de'it padre sira nian, la'ós de'it madre sira nian, maibé igreja ne'e ema hotu-hotu ne'ebé simu batizmu pertense ba igreja. Tuir estatutu ISFIT, mandatu ba reitór dura tinan 5, no bele prolonga tan dala ida de'it ka to'o tinan 10. Nia hatutan, reitór nia knaar mak lidera no organiza, liuliu asuntu akadémiku. Pelumenus reitór nia funsaun hanesan dehan xefe de instituisaun, signifika nia tenke lidera, tenke organiza, tenke haree liuliu iha asuntus akadémikus, iha asuntus de finansas, ita presiza mákina kombustivel atu ita bele, atu mákina institutu ne'e bele funsiona, i ao mesmo tempo mós iha parte estudantil, signifika protagonista sira iha institutu ne'e ida mak estudante sira. Estudante sira presiza inkluidu iha programa tolu ne'ebé institutu superiór sira hotu-hotu iha. Ida primeiru, prosesu de aprendizajen, i depois segundu, peskiza, i terseiru, servisu sosiál. Entaun signifika ita hakarak atu pilár tolu ida-ne'e, ita la'ós mai aprende de'it siénsia, maibé ita mós tenke halo peskiza, ita mós tenke servisu ba povu. Entaun, neste kazu, liuhusi servisu sosiál. Entretantu, reitór sesante Domingos Alves da Costa esplika, ISFIT iha fakuldade rua, Filozofia no Teolojia. Ba sira ne'ebé hakarak hasai estudu Filozofia no Teolojia de'it, presiza tinan 4. Ba sira ne'ebé hakarak tama frater, presiza estuda tinan 8. Ne'e fakuldade rua. I depois iha distinsaun pesoál mós rua. Filozofia ne'e sé mak hakarak hasai filozofia. Depois sé mak hakarak hasai teolojia mós. Maibé ba frater sira, sira ne'e tinan 8. Sira tenke halo filozofia tinan 4, halo tan teolojia tinan 4. Nia mós hatutan, durante misaun iha ISFIT, tinan 9 nia laran hatudu ona progresu. Nune'e, husu ba reitór foun atu kontinua programa sira ne'ebé trasa ona, no halo di'ak liután iha futuru. Serimónia ne'e partisipa husi Madre Kanosiana, padre sira, dosente, funsionáriu, sarani no inan-aman sira. Ekipa kobertura, Televizaun Timor Post.